40 km na 2 litrach, to nie jest źle, idź na 100. Przy takiej spokojnej jeździe pozamiejskiej, płynnej, nie ma tragedii. Stolarzowic, prosto przez Górniki. I 19 na Szellu. Na Szellu zawsze było kurwa drogą. Tyle lat jeździłem na tą stację, w okolicy. Miałem blisko. Ale się odprze. Ten przystanek, bo był tu po lewej stronie, przy tej bramie, a przed knajpą zrobiony parking z wjazdem i wyjazdem, już takim cywilizowanym. Ostatnio te wycieraczki zaczęły wydawać taki dziwny dźwięk, jak z kosmosu. Ale czego się dziwić, to Fiat Panda. Nic więcej.
Skrzydłeczka skrzydła. Ziemniaczek, fajne auto. Takie jako drugie auto do pogardziku, do zabawy. Jedzie to kurwa czy nie? Ale ja się nie denerwuję przecież. Winerów wyprzedzi.
prawej radiostacja w Gliwicach. Tak jak ktoś nie wiedział. A, schowałem się już.
kutas, za szybko jechałem.
to za mało na takie. Że wyprzedza kurwa na lusterkach.